Бәй, нимә эшләйһең ул? Майлы буяу. Майлы буяу? Эйе, тик килеп сыҡмай, шалты йөр генә. Төйөрләнер инде. Майлы буяу эшләүҙең үҙ тәртибе бар бит. Беләм, кетен майы, көнбағыш майы, балсыҡ, буяуҙар ҡушаһың. Туҡта. Юҡ бар һөйләп, кеше көлдөрмә. Үҙем аңлатам. Майлы буяуҙың ҡасан барлыҡҡа килгәнен беләһеңме? Тәү тормош ваҡытында. Ҡалай дирәкһең? Ысынлап та, тәү тормош рәссамы майлы буяу эшләү серен яҡшы белгән. Ҡыҙыл балсыҡ, охраны, йәнлек майы менән ҡушып, быуаттар буйы юйылмаҫлыҡ һүрәттәр төшөргән. Мәмерйә һүрәттәре шул хаҡта һөйләй. Мәмерйә һүрәттәре ташҡа эшләнгәнгә оҙаҡ һаҡланамы икән? Уға түгел, буяуҙары сифатлы булғанға. Майлы буяу техникаһы беҙҙең эраға тиклем 7-нсе быуатта уҡ барлыҡҡа килгән тиҙәр. Эйе, тап шулай. Иң беренсе булып майлы буяуҙы Нидерланд рәссамы Ян ван Эйк ҡуллана башлаған. Ул 15-нсе быуатта йәшәгән. Портрет оҫтаһы булған ул. Майлы буяу техникаһында эшләү ысулдарын уйлап тапҡан ул. Хәҙер майлы буяуҙы нисек эшләйҙәр? Аңлатаһыңмы, юҡмы? Уф, яйлап, майлап һөйләргә ваҡыт юҡ. Башты ҡатырма. Майлы буяу магазинда етерлек. Һатаһың да алаһың. Яуап тапты берәү, белгес. Төрттөрмә. Иң мөһиме майлы буяу менән эшләргә өйрәнеү. Эйе, тап шулай. Беләһеңме, Арыҫлан, майлы буяу менән киндергә, ҡатырғаға, туҡымаға, тимергә, ағасҡа, хатта буялаға һүрәт эшләйҙәр. Ого, ә нисек? Хәҙер аңлатам. Майлы буяу өсөн иң уңайлыһы киндер. Киндер етендән эшләнә. Элек киндерҙән кейем дә теккәндәр, ивит. Тап шулай. Киндер ыштан киндер күлдәк кейгән саҡтар ҙа булды. Сыттырма, Себекәй, ул заманда һин бөтөнләй булмағанһың. Йә, һәр һүҙгә бәйләнмә. Белгәс, үҙең һөйлә. Йүнәлтте берәү. Майлы буяу оҫтаһына барам да һорайым. Уны ҡайҙан табаһың? Ҡайғырма, белгестәр күп был донъяла, һин генә түгел. Ҡарап ҡарарбыҙ. Минһеҙ юлы уңыр микән? Майлы буяу. Ҡытыр шығына, ҡыҙыҡ. Был һүрәттәрҙе Сәлифә Һибәтова эшләгән. Майлы буяу серен яҡшы белә ул. Ныҡ һәләтле. Исеме Рәсәйҙә билдәле бит. Уның ордены ла бар хатта. Минең дә Сәлифә апай һымаҡ шәп һүрәттәр төшөргөм килә. Натюрморт, портрет, пейзаждары иҫ киткес уның. Майлы буяуҙы алыҫтаныраҡ ҡарарға кәңәш итәм, Арыҫлан. Һаумыһығыҙ. Һаумы, Арыҫлан. Ә Сәмәкәй ҡайҙа? Ул бөгөн инәстә. Майлы буяу тураһында бер нимә лә һөйләмәй. Шуға һеҙгә килдем. Нимә аңлатайым, нимә белгән килә һуң? Майлы буяу серен. Майлы буяу өсөн иң уңайлыһы киндер. Сәмәкәй дә шулай ти. Дөрөҫ әйтә Сәмәкәй. Иң тәүҙә киндерҙе таҡтаға тартыр кәрәк. Бына минең киндер әҙер, һүрәт кенә төшөрөргә ҡалды. Ә ниндәй һүрәт төшөрәбеҙ? Портрет. Ә минең портретты эшләгәндәре бар. Сәлимә апай эшләне төҫлө аҡбур менән. Хәҙер майлы буяу менән яҙырбыҙ. 2 төрлө техникала яҙылған портреттан булыр. Шәп тә инде. Яра, мин риза. Ҡайҙа ултырайым? Уна ҡаршыма ултыр. Портрет эшләгәндә тик кенә ултырырға икәнен беләһеңдер. Беләм, Зәлифә апай, ә майлы буяу менән төшөрөү оҙаҡмы ул? Ҡайһы бер рәссамдар үҙҙәренең картиналарын йылдар буйы яҙа. Ә беләһеңме, билдәле рәссам Леонардо да Винчи үҙенең Мона Лизаһын 25 йыл буйы яҙған. Ого, ҡалай оҙаҡ. Ҡайғырма, Арыҫлан, беҙ һине әле примаслы менән эшләйәсәкбеҙ. Был техникалағы һүрәтте бер ултырыуҙа эшләп була. Так, Арыҫлан, ипләп кенә ултыр әле. Һин ошо яҡҡа ҡарап ултырһаң, ҡыуырҙамай ғына. Мин һине төшөрәм. Иң беренсе ҡәләм менән һинең портретыңды эшләйем.
Арыҫлан, тор. Ҡәләм һүрәте әҙер, хәҙер майлы буяуынан башлайбыҙ. Зәлифә апай, һин бумала менән төшөрәһеңме? Әллә теге бысаҡ һымаҡ бер нәмә менән? Мастихин тип атала ул. Мин бумала менән төшөрәм. Шулай миңә уңайлыраҡ. Мин күберәк портрет эшләгәндә лессировка техникаһында эшләйем. Ә беләһеңме, Арыҫлан, майлы буяу менән ҡатлап эшләп була. Бына һин тик ултырмайың бит. Мин һинең портретыңды төҙәтәм дә төҙәтәм. Майлы буяу менән миңә эшләүе оҡшай. Ә миңә акварель, Акварель һыу ярата. ә майлы буяу май. Дөрөҫ, майлы буяу бит майҙан тора. Бигерәк тә етен майы ҡушылған буяуҙар шәп яҙа. Ысын? Беләһеңме, Арыҫлан, ә майлы буяу ҙур-ҙур картиналар яҙыу өсөн бик тә уңайлы. Алай ҡыҙыҡ. Майлы буяуҙың үҙенсәлектәре күп ул, Арыҫлан. Бына һинең портретың да әҙер. Күргәҙмәгә ҡуйырлыҡ булды шикелле. Ҡарарға яраймы? Була. Оһо, Оҡшаймы? эйе. Майлы буяу серен һинән дә яҡшыраҡ беләм хәҙер. Портрет эшләттем дә, белгескә әйләндем тиһеңме? Исбатла улайһа. Әйтмә тиһеңме әллә? Киндергә, буялаға, ҡатырғаға, ағасҡа һүрәт эшләһәң, майлы буяу була. Майлы буяу менән эшләүҙең төрлө ысулы бар. Мәсәлән, Аля Прима. Етте, ышандырҙың. Аңлағанһың икән. Ә мин һине майлы буяу оҫтаһы менән таныштырайым тигәйнем. Ә кем ул? Башҡортостандың халыҡ рәссамы Рәшит Нурмөхәмәтов. Хәҙер ҡылҡәләмемде табам да һөйләйем. Йәш рәссамдар, иғтибар! Рәшит Нурмөхәмәтов башҡорт һынлы сәнғәтенә иң тос өлөш индергән рәссамдарҙың береһе. Батыр тураһында легенда. Рәссам был картинаһын 1967 йылда яҙа. Башҡорт халҡының тормошона арналған ул. Тәрән фәлсәфәүи мәғәнә һалынған. Тыуған ауылына ялға ҡайтҡан хәрби офицерҙың ғаиләһе һүрәтләнгән бында. Башҡорт халҡының ғөрөф-ғәҙәттәре, ҡунаҡсыллығы, быуындар бәйләнеше күрһәтелгән. Рәшит Нурмөхәмәтовтың ижады бик ҡыҙыҡлы. Рәссам 1925 йылда Өфө ҡалаһында тыуған һәм бар ғүмерен Өфөлә үткәрә ул. Башта Өфө сәнғәт училищеһын, аҙаҡ иһә Суриков исемендәге Мәскәү һынлы сәнғәт институтын тамамлай. Башҡортостандың һынлы сәнғәтенә ныҡ йоғонто яһай ул. 1972 йылда уның тырышлығы, тәҡдиме менән Өфө сәнғәт институтында һынлы сәнғәт бүлеге асыла. Был бүлекте 8 йыл етәкләй ул. Уның картиналары халыҡ санлығы менән айырылып тора. Геройдары республиканың билдәле кешеләре, яҙыусылар, артистар, сәнғәт эшмәкәрҙәре. Рәссамдың иң тәүге уңышлы эштәренең береһе Сәғит Агиштың портреты. Яҙыусының портреты явайлығы, образдың тәрәнлеге менән күңелде арбай. Рәшит Нурмөхәмәтов портрет оҫтаһы ғына түгел, жанрлы картиналар ижад итеүсе иң тәжрибәле рәссамдарҙың береһе. Мәжит Ғафурийҙың «Ҡара йөҙҙәр» повесы рәссамға ныҡ тәьҫир итә һәм ул ҡатын-ҡыҙҙың яҙмышына арналған картина ижад итә. 16 йыл буйы яҙа ул уны. Эйе, тап шулай. Рәшит Нурмөхәмәтов күп сәйәхәт итә. Үҙенең геройҙарын ныҡлап өйрәнә ул. Шуға ла ысын тормоштан һүрәттәр туа. Нефтселәргә, ауыл кешеләренең тормошона арналған картиналар ла байтаҡ рәссамдың. Башҡортостандың тәбиғәтен дә ныҡ ярата рәссам һәм уға арналған пейзаждары бихисап. Башҡорт һынлы сәнғәтенә тоғро хеҙмәт иткәне өсөн Рәшит Нурмөхәмәтов Салауат Юлаев премияһына лайыҡ була. Я, Арыҫлан, майлы буяу тураһында кем күберәк белә? Һин инде, һин. Шулай тип ҡотор.
ул? Һинән ҡотолоп булмасын беләм инде. Яшь рәссамдарҙан килгән һүрәттәрҙе ҡарайыҡ та, бөгөнгә ҡотолорһоң минән. Шулай итеп, дуҫтар, алда семәр күргәҙмәһе. Ҡышҡы төн. Хәйбулланан Гөлсәсәк Билалованың рәсеме. Пуантилизм техникаһында эшләнгән, йәғни нөктәле таптар менән. Йәш рәссам ҡышҡы тәбиғәтте бик оҫта һүрәтләгән. Ана бит, гуаштың ҡатлап-ҡатлап эшләү мөмкинселеген ҡулланып, хәтәр генә һүрәт төшөргән Гөлсәсәк. Ниндәй генә төҫтәр юҡ бында. Бигерәк тә зәңгәр төҫтөң төрлө сағылышын тапҡан ҡыҙыҡай. Ҡар ҡаплаган ағастарҙы, урман артындағы тауҙы ла бик килештереп эшләгән ул. Гөлсәсәктең һүрәте миңә ныҡ оҡшаны. Федоровканан килгән һүрәт 6 йәшлек Дилә Әхмәрованыҡы. Әкиәткә иллюстрация эшләгән ул. Эйе, тап шулай. Ана бит, батша һарайын ҡалай ҡыҙыҡ итеп һүрәтләгән. Диләнең гуаш һүрәте йәтеш кенә килеп сыҡҡан. Денислам яңғынды төшөргән. Ҡара әле, Сәмәкәй. Ысынлап та, Денислам һүрәтенә бик тәрән мәғәнә һалған. Янғындың ҡурҡыныс икәнен иҫкәртә егет. Дуҫтар, һеҙ ҙә һаҡ булығыҙ, янғын сығарып ҡуймағыҙ. Денислам үҫкәс, янғын һүндереүсе булыр мөғәйен. Кешеләргә ярҙам итер тип уйлайым. Эшләнеше яғынан һүрәт бик ҡыҙыҡлы. Рәсемдәге һәр деталь ентекләп, еренә еткереп эшләнгән. Төҫтәр менән дә оҫта эш иткән егет. Рәсемдә йәшел төҫ өҫтөнлөк итә. Янғын төҫө лә күп ҡулланылған. Әкиәткә иллюстрация. Миәкәнән Гөлсиә Бикҡолованың рәсеме. Акварель менән эшләнгән. Урман йәнлектәрен йәтеш кенә һүрәтләгән Гөлсиә. Һәр береһенең үҙенә генә хас һыҙаттарын күрһәткән. Рәсем асыҡ сағыу төҫтәр менән эшләнгән. Миңә оҡшаны. Пейзаж, матур ивет. Иҫ киткес. Учалынан Зилиә Фазылованың рәсеме. Көҙгә генә хас төҫтәр ҡулланған Зилиә. Акварелдең үтә күренмәлелеген ҡулланып, йәтеш кенә пейзаж эшләгән ул. Тыуған яғының тәбиғәтен бик оҫта тоя йәш рәссам. Ана бит, ҡалай матур һүрәт килеп сыҡҡан. Рәсем күп планлы. Алғы планда бесән кәбәне, артараҡ урман һүрәтләнгән. Төҫтәре менән дә оҫта эш иткән Зилиә. Рәсемдә төҫтәр ҡабатланып, бер-береһен тулыландырып килә. Зилиәнең пейзажы миңә ныҡ оҡшаны. Акварель һүрәт 9 йәшлек Сәғит Ғәйнуллиндыҡы. Бөрйән егеттәре һунар итергә ярата инде. Ана бит, Сәғиттең һүрәтендә тап шундай мәл һүрәтләнгән. Дөрөҫөрәге, Һеләүһендең һунар итеүе. Хәрәкәтте ҡалай оҫта тотоп алған ул. Һеләүһендең холҡон да күрһәтә алған егет. Рәсемдә йәшел төҫ өҫтөнлөк итә. Миңә оҡшаны. Шулай итеп, семәр күргәҙмәһе тамам. Еңеүсене билдәләргә ваҡыт. Ярослан, һиңә кемдең эше оҡшаны? Зилиәнең пейзажы. Килешәм. Зилиә тыуған яғының тәбиғәтен бик оҫта эшләгән. Шулай итеп, бөгөнгө семәрҙең еңеүсеһе Учалынан 10 йәшлек Зилиә Фазлыева. Ҡотлайбыҙ, Сәмәргә тағы ла эштәреңде ебәр. Йәш рәссамдар, һеҙ дә семәргә сағыу һүрәттәр, оҫта ҡул эштәре ебәрергә онотмағыҙ. Адресыбыҙ элеккесә. Өфө ҡалаһы, Ғафури урамы 11, Тамыр телеканалы Семәргә. Хушығыҙ! Хушығыҙ!